Furan haillar dukkór hotá ókkol foórai félaibar añcthoán torika. One honódin endilla ekkán ham goijjó né, ziyánor zoriya fore zaiyóre afsús laiggé? Ótoba onor koribi maincóttu endilla honó hotá fúinno né, ziyáne onor dilor mazé hoctho diyé? Añára kibábe loi yíanor uore darmodar goríyoré kessú hame oinnogínottú bicí asór goré. Yíanor zoriya furan hotá ókkol bári fuñzát dóil ói zagói añárálla. Étolla añára furan hotá foóraiyóre muúmikká keéngorí bariyúm? Dukkór yadgari foóraibár añcthoán torikagín sai. Ek nombóror mazé hon hotá ba hame onoré furan hotá monot gorí de yían sinno gorón. Yían onor gura halor zindigi loiyóre taalukat táit fare. Hon cisgáne onoré perecani goré báfi soó, yían ki honíkkaye onor sámne dhoóñr gorí hotá hoilé né? Cáyed yían óite fare endilla ekkán ham ziyán one goitté nafosón goró. Honó uggúa maincé fáca goilleyó yían onor demage furan hotá monot gorí dibar hótora hísabe loit fare. Hétolla hon cize onoré furan hotá monot gorí de yían sinno goró, íin fúnile ba muúntu foillé nizoré thánda rakíbar prekthís goró. Dui nombóror mazé golti mani loon. One ki nizoré bilkúl sóiyi báfo né, ótoba honókkán hamor toraturi notiza faibolla hocáli goró né? Mogor furana dilor zohóm bóri aiyón, yían uzu rasta noó. Ar toraturi hásil gorí fare dé héndilla honó rasta noó. Dilor zohóm bóri aibar cót one boóut dilla goltiyó gorít faro. Óite fare dé one thík ói aite aite mazé abar golti gorí félaiyó. Yían mani honó one abar hórafir mazé lami giyógoi héen noó. Héndilla ódde óile ocánti óibar honó zorurot nái. Héndilla golti óile nizoré hosúri nodiba. Aste aste sobóror sáte cectha gorí bari aiba. Noiya bodolar ubbác óite thaim lage. Furana zohóm kiyólla monot foijjé yían siní loiba. Ar sinta goríba dé dusára abar monot noforibólla ki gorít faro hían. Tin nombóror mazé oinno zonor nozoriya loiyóre soón. Furana zohóm ókkol monot duk de. Zehón añára duk diyé dé manúic hínor babote sinta gorí. Onoré hoctho diyé dé, duk diyé dé, misá hotá hoiyé dé íinolla ítara loi guccá óibar hók asé dé óileyó, lamba thaimolla monor mazé guccá rakí dile, duk diyé dé manúic íbattú aró bicí hoctho, one guccá zomai raikkó dé híane bicí dibou. Oinno zonor nozoriya loiyóre báfon mani honó ítarar goltiré mani loon héen noó. Mogor yíanor zoriya onor nozoriya bodolit fare ar ítararé maf gorí dit faro. Sair nombóror mazé ziyán one bodoli nofaribá yían mani loon. Mozlum beddori solon asan, mogor one zodi hámica arek zone onor loiyóre ki goijjé yían báfi báfi táko dé óile, one nize ítararé onoré aró kontrol goríbollar bol diyó fán óibo. Taakot sára mehsús nogoríba. Yíanottú aró ei jiníc yíanottú baáir óibolla one ki gorí faribá yíanor uzu diyan do. Monot rakíba dé, onor uore ki nainsáfi óiye yíanor uore onor kontrol nuaccíl. Mogor yíanor zoriya muúmikká onor uore ki asór foribó yíanor uore kintu konottú furussaf kontrol asé. Fañs nombóror mazé hañdiyóre dil hálka gorón. Hañdile maincé komzur buli tháre, mogor yían sóiyi noó. Hákikotot risác gorí faiyé dé, hañdi félaile onor bútore guccá, ocánti ziín boóut din lóti zomi táikke, índin niyoli zagói. Hoctho óileyó onottú morot bona foribó, mozbuti dehá foribó, ótoba duk hoctho bútore raki diya foribó, héndilla notháijjo. Yíane lamba thaimolla onoré duk homattú aró duk bicí barái di félaibó. Só nombóror mazé usúl mani solon. Añárar jozbar zoriya añára zani fari dé honnán añárar torof ar honnán añárar uldha. Mogor sirif jozbar uore darmodar gorí tákile sóiyi honnán zani nofariyúm. Ar yíanor zoriya añárattú naforoti jozba loi táka adot ói zaigit fare, ziyánor zoriya añára duk naforotottú baáir ówa nocíkiyóre uldha híyanor mazé dhufi zaiyum boi. Añára furana hotá monot goríbar cót añára sóiyi honnán báfi nosai. Furana zohóm 100ttú 100% foórai nofailleyó añára íinoré oinno nozoriya loiyóre saáiyoré nize bála táit fari. Háñt nombóror mazé dukkór yadgari ótoba hóraf báfa bodoli felon. Ekkán torika ziyán one estemal gorít faro yían óilde, átor mazé ekkán refót di faro. Zehón furana zohóm yad aibó, étunor mazé refóttán thaniyóre átor mazé maribá. Refót maranor zoriya ekká gorí duk faiba, ar híyanor zoriya one tháar faiba dé onottú furana zohóm monot nogorá foribó dé yían. Onor furana zohóm ekkubare bodoli nozaibói, homi nozaibói, mogor aste aste hámaha hámaha homi aibó. Ancto nombor mazé nizoré bicí siriyesli noloiba. Zodi zindigir mazé one sirif thiañ fucá fúñzi fúñzi, yían kino, uán kino, baikka thiañ ókkol fúñzo, ham goró, dukkór, ocántir, perecanir hotá ókkol foóraibár cectha gorát táko, endilla ódde óile yían ekkán ocántir zindigi ói zaibói. Mogor zindigi sirif endilla no, zindigi aró cúndor óibo zodi one bála maincór lói uçók buçók goró ar noya noya zaga ókkolor mazé beró ódde óile. Nizor uore biccác baráibolla ekká gorí boráiya gorí tákon mana za. Mogor nizoré bicí siriyesli loi borái gorí táka sirif thaim borbad diya óit fare. Ze thaimor mazé one háñci kúci óre, onor foribar, bái beradar ókkol lói, gucthí beradar ókkol lói berai terai óre nizoré kúci rakít faribá. Endilla nizoré modot goré dé, endilla aró bála bála bídiyo ókkol saibolla Zita TV re sabskraib gorí rakó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.